Amen. Og ég ætla að lesa eina ritningu hérna frá Postulasögunni, 12. kafla, 24. versi. Ég ætla að lesa síðan nokkra ritningastaði og út frá þeim ætla ég að reyna að miðla með ykkur mínu hjarta í dag. Þú mátt alveg vera með okkur áfram, gott að hafa þig. Ertu að fara að labba? Ha? Ok, vinur, þá kemur við eftir það. Ok, Guð blessi þig. Postulasagan 12, 24. Það er ekki postulasagan 12, 24. Ef við förum í 13, 24. Að það er 13, 22. Svona skrifa maður vitlust niður. Skrifa þetta með svörtu bleki hérna. Þannig að en ef maður veit hvað maður ætlar að tala um að þá finnum maður þetta fyrir rest. Eða ekki? Ok. Postulasagan 13:22 þegar Guð hafði sett hann af, hóf hann til Davíð til konungs yfir þeim. Hann vitnaði hann. Ég hefi fundið Davíð, son Ísæi, mann eftir mínu hjarta. Og það var Sál Kísson sem að Guð setti af því að hann var ekki maður eftir hans hjarta. Nú, ég ætla að lesa hérna líka úr Hebreabréfinu, 4. kafla. 4. kafla. Tólta vers og þrettánda vers, bæði. Því orð Guðs er lifandi og það er kröftugt og beittara hverju tvíeggju sverði og smígur inn í innstu fylsni sálar anda líðamóta og mergjar, það dæmir hugsanir og hugreininga hjartans. Engin skapaður hlutur er honum hulinn, allt er bert og endvert augum hans. Honum eigum við reikningsskil að gjöra. Hebreabréfið 4, 12 og 13. Honum eigum við reikningsskil að gjöra. Skulum við lesa líka Sálm 139. Það eru síðustu versin þar eða síðasta versið. Sálm 139, það segir, prófa mig, Guð, þekktu hjarta mitt. Vers 23, Sálmur 139, vers 23. Prófa mig, Guð, þekktu hjarta mitt, rannsaka mig, þekktu hugsanir mínar, sjá þú hvort ég geng á glötunar vegi og leið mig hinn eilífa veg. Amen. Faðir, ég bara byggðum að blessa þetta orði í dag og ég bygg þig að tala til okkar drottinn þar sem þú vilt til okkar tala heilagur andi kont þú og drottinn og þakka þér fyrir að þú yfirskyggir mig og þú yfirskyggir okkur öll með elsku þinni, miskun þinni, trúfesti þinni og náð. Í Jesu heilaga blessaða góða nafni. Amen. Ég var að hugsa þetta í gær og í fyrra dag að hafa hjarta Guðs, hafa það hjarta sem Guð hefur. Og þegar við lítum á líf Davíðs, að þá sjáum við að hann var mjög langt frá því að vera það sem við köllum syndlaus maður. Hann var ekki fullkominn maður. Þannig að þegar Guð lítur á okkur og hann
að þá hann ekki endilega að leitast eftir því að finna einhvern sem fullkominn vegna sem Guð veit að við erum öll syndarar. Við erum fætt syndarar og hann veit að við höfum gerst brotleg og að við erum seg frammi fyrir honum. Þess vegna senda hann okkur frelsara, Jesum Krist. En þegar að, hvað það þá sem að Guð að segja að hann hafi fundið mann eftir sínu hjarta? Var ekki Sál líka góður konungur? Hver var munurinn á Sál og Davíð? Ef við rannsökum ritningarnar, þá sjáum við það og það er önnur ritning sem ég langar að koma hérna inn í og þar Jesús Kristur, hann segir í Jóhannes 14:15, ef þér elskið mig, þá munu þér halda boð mín og það má segja að við gerum meira en að halda boðans, við elskum líka boðans ef við elskum hann. Það var það sem Jesús var að segja. Og ef við lítum aðeins inn í, skyggnumst aðeins inn í sem sagt líf Davíðs og förum hérna í Sálm 119, þá langar mig að sýna ykkur hérna aðeins meðan Davíð. Hann segir, í Sálmi 119 þá segir hann í versi 24, reglur þínar eru unun mín, boð þín eru ráðgjafar mínir. Reglur þínar, hann að tala við Guð og hann segir, reglur þínar Guð eru unun mín. Ég elska reglurnar þínar og boð þín eru ráðgjafar mínir. Svo segir hann, í versi 32, ég vil skunda veg boða þinna, því að þú hefur gert mér léttum hjartað. Þannig að við sjáum hér mann sem að hann talar um það sem aðrir kalla boð og bön og hann segir að þessar reglur eru unun mín. Ég elska þessar reglur og boð þín eru ráðgjafar mínir. Það eru fleiri vers hérna. Hann segir í versi 47, þá segir hann, ég leita unaðar í boðum þínum, þeim er ég elska. Ég leita unaðar í boðum þínum, þeim er ég elska. Og hér Davíð að tala og hann segir hér á öðrum stað, ég vil varveita, vers 44, ég vil varveita lögmál þitt aldur og ævi, þá mun ég ganga víðlendi. Þá mun ég ganga víðlendi. Og Amplifat Biblían segir að þá mun ég ganga í frelsi og afslappaður. Þannig að hvað Davíð að segja? Hann að segja að boð Guðs, að það eru þau sem veit honum unað. Hann að segja það að boð Guðs eru, hann tekur boðans og boðans eru ráðgjafar hans. Og boð Guðs veita honum í raun og veru frelsi. Ekki, sem sagt, þau eru ekki þvingandi fyrir hann, heldur veita þau honum frelsi. Og ég var að huglega þetta að það er svo margir í dag sem að líta öðruvísi á boð Guðs. Og spurningin sem að mér langar kannski til að spyrja okkur er, sjáum við Guðs orð eins og Davíð, elskum við það, sjáum við það sem lífgefandi leiðbeiningu eða og vernd, sjáum við boð Guðs sem lífgefandi leiðbeiningu og vernd fyrir líf okkar eða boð og bönn og frelsis sviftingu. Við getum spurt okkur sjálf, eru boð Guðs í okkar lífi, eru þau frelsis svifting, eru þau eins og hömlur á líf okkar eða elskum við boð Guðs? Og þá kemur spurningin, hvernig bregst ég við þegar að þessi leiðrétting kemur inn í líf mitt?
Og kannski áður við förum þangað að það er til saga í Biblíunni mann sem hét Bíliam. Og hann var í raun og veru spámaður Guðs. Og hann var kallaður til einu sinni að bölva þjóð sem hét Ísrael. Og það koma til hans menn. Og hann segir, sem sagt, býðu þessum mönnum inn og Guð tala til hans þá nótt og segir við Bíliam, hann segir, Bíliam, hvaða menn eru þetta sem eru hjá þér? Og hvað vilja þeir? Og máli var það að Guð vissi vel hvaða menn þetta voru, vegna þess að Guð veit allt, það engin hlutur honum hulinn. En hann var að spurja Bíliam hvað af hverju hann væri að bjóða þessum mönnum inn. Þessir menn voru frá Móab og sem var óvinveittur Ísrael og sem sagt konungurinn þar hétt Balak og við getum lesið þetta í fjórðu Mósebók 23. og fjórða kafla eða öðrum og til fjórða kafla og sem sagt Guð segir við hann að hann eigi ekki að fara með þessum mönnum. Og hann, sem sagt, sú þjóð sem að þeir vilji fá hann til að bölva, hún sé blessuð. En við sjáum þegar við lesum söguna að Bíliam, hann bað mennina, sem sagt, að hann sagði þeim að Guð leyfði honum ekki að fara. Það voru orðin sem Bíliam notaði, hann sagði, Guð, hann leyfir mér ekki að fara. Þannig að þetta var eins og hömlur. Bíliam, sem sagt, hann fekk hérna gott tilboð að fara og spá og það var góð fórn í boði en Guð leyfði honum ekki að fara. Þannig að Balak, hann gafst ekki upp, hann sendi aftur menn til Bíliams og nú sendi hann, sem sagt, háttsettari menn og það var meira í boði. Og Bíliam vissi vel hvað Guð hafði sagt, en það er svo skrítið að Bíliam segir, ég ætla samt, býðið þið hér hjá mér í nótt og ég ætla að vita hvað Guð segir við mig núna. Og því sem þekki söguna, það endar með því að Guð, hann leyfði Bíliam að fara, ekki af því að það væri Guðs vilji, heldur að Guð, hann í raun og veru, eins og hann gerir stundum við okkur þegar við erum sem sagt þrjósk, að þá lengir hann aðeins í spottanum og hann leyfir okkur að fara okkar leið. En það var ekki Guðs vilji að Bíliam færi. Svo sjáum við það að þegar Bíliam er komin að staða, að þá neitar asnan hans að fara áfram og Bíliam, hann lemur östnuna og asnan talar við hann, eða asnin talar við hann. Og það er þá sem Guð opnar augu Bíliams og hann segir, sér að það er engill með brugði sverð sem stendur fyrir hon. Þannig ef asnan hefði ekki stoppað, að þá hefði engillin hreinlega drepið Bíliam. Og engillin segir við Bíliam að þetta sé háskaleg ferð í hans augum. Og Bíliam, hann segir við hann, ég ætla að lesa þetta, svo ég vitni nú rétt í þetta, hann segir hér á þessari stundu, þetta er fjórða Mósebók, þá sagði Bíliam við engil drottins, ég hefi syngað, því að ég vissi ekki að þú stóðst fyrir mér á veginum. Vil ég því snúa aftur ef þér mislíkar? Þetta er mjög einkennlegt, ég hef syngað, segir hann, en það sem ég langar að sín, og hann segir, ég vil snúa aftur ef þér mislíkar. En engil drottin sagði Bíliam, far þú með mönnunum, en ekki mátt þú tala annað en það sem ég mun segja þér, Bíliam fór þá með höfðingjum Balaks. Það er alveg greinilegt,
Ef þið lesið þessa sögu að Bíliam, hann kominn út úr vilja Guðs, en Guð samt leyfir honum að halda áfram, Guð stoppar hann ekki, en Guð aðvarar hann mjög sterklega og Bíliam gerir sér grein fyrir því að hann hefur syngað. Það svo Guð, hann sviftir hann í raun og veru þessari góðu gjöf frá Balak. Og fyrir Bíliam að þá þetta sem sagt að gera vilja Guðs, að það er eins og skylda, það er eins og kvöð ef þér mislíkar. Ég hefi syngað og ef þér mislíkar, þá skal ég snúa við. Sál, konungur, hann var svona líka svipaður og Bíliam, hann, þegar hann syngaði og Samuel spámaður kom til hans, þá var það eina sem Sál gat hugsað það var álit manna. Hann hugsaði, sem sagt, hann segir við Samuel, já, ég hef syngað, en gerðu það fyrir mig, komdu með mér og stattu með mér frammi fyrir Ísraels þjóðinni að, sem sagt, veit mér þá virðing að standa með mér svo ég geti fallið fram fyrir Guði. Þannig að Sál, hann vildi fara á bænastund með spámanninn með sér svo allir héldu að allt væri í lagi. Það eina sem hann hugsaði var að halda andlitinu, hann hugsaði eigin heiður. En það sem að ég sé öðruvísi við Davíð er þegar að Natan spámaður kemur til Davíðs og Natan spámaður sem sagt les upp dæmisögu fyrir Davíð mann sem átti lítinn, sem fátækan mann sem átti bara eitt lamb og sem sagt síðan var ríkur konungur og konungurinn hélt veislu og hann átti fullt að fé, en þegar að koma veislunni þá tók hann sem sagt lambi frá fátækamanninum. Og Natan segir, hvað á að gera við slíkan mann? Og Davíð verður reiður og hann segir að það eigi að taka bara allt af þessum manni og það eigi að refs honum, ég man ekki hvort hann sagði þetta deyðan. En Natan segir við hann, þú ert maðurinn. Og viðbrögð Davíðs voru þau að hann sagði, ég hef syngað gegn drottni. Hann byrjaði að fasta, hann byrjaði að biðja. Og við lesum meira viðbrögð hans hér í Sálmi 51 og mér langar að lesa það. Það var kórinn sem við sungum hérna áðan. Það segir hann, skapaði mér hreint hjarta og Guð, vers 12. Veit mér nýjan stöðugan anda, varpa mér ekki burt frá augliti þínu, taka ekki þinn heilaga anda frá mér, veit mér aftur fögnu þín sjálfbræði, styð mig með fúslegs anda, skapaði mér hreint hjarta ó Guð. Við heyrum hvorki Bíliam eða Sál byggja þessara bænar, þeir eru hryggir yfir því að það komst upp þá. Og það er einmitt þetta sem að við sjáum í dag að margir kristnir, þeir eru hryggir ekki, þeir hafa ekki þessa hryggð Guði að skapi, heldur eru þeir hryggir yfir því og reiðir þegar það kemst upp syndina í lífi þeirra. Og það er ekki að elska Jesú, það er ekki að elska boðans. Jesú sagði, ef þú elskar mig, að þá elskar þú líka boð mín. Og hann var að segja það að þú í raun og veru elskar mig eins og ég er og boð þín, það verður unun fyrir þig að gera vilja minn. Og þess vegna er það að við þurfum að sjá, við þurfum að hafa þetta hjarta að ef við tilheyrum Jesú að hann þráir að við elskum hann. Í Biblíunni að þá er talað að og einmitt í sambandi við Sál að þá sagði Samúl við hann að Guð, hann hefur ekki þóknun á sláturfórnum eins og hann hefur þóknun á því að menn gjöri hans vilja. Man ekki hvernig þetta, hann hefur meiri þóknun á hlýðni við boð sín heldur en fórn. Þannig að það er svo margir sem vilja koma og kannski fórna og þeir segja ég vil hjálpa, ég vil gefa af mér og ég skal hjálpa til í kristilegu starfi.
En þegar það kemur að því að Orguðs talar inn í líf þeirra og Orguðs segir þetta rangt, að þá koma önnur viðbrögð. Ég farin, ég hættur, ég kem aldrei hérna aftur, ég vil ekki hlusta á þetta, þú ert ekkit betri en ég. Sjáðu til að þá kemur í raun og veru, sem sagt, þá kemur í ljós hvað í hjarta þínu. Og það einmitt þetta að sem ég langaði að miðla með ykkur í dag, að uppreisn afhjúpuð með því hvernig við bregðumst við orði Guðs. Þú elskar ekki Guð ef þú fyrirlítur boðans. Uppreisnin má segja að hún afhjúpuð í þínu og þar að segja að við getum sagt hjartað þitt afhjúpað með því hvernig þú bregst við orði Guðs. Það má segja að hjartað þitt afhjúpað. Elskaru Guð, elskaru boðans, elskaru það og ertu þakklátur þegar einhver leiðrétti þig, þegar einhver segir þetta ekki Guðs vilji, ertu þakklátur. Ertu sem sagt ferðu þá ertu hryggur yfir sem sagt að hafa hryggt hann eða ertu hryggur yfir því að það komst upp þig. Sjáðu, ég trú því að Guð, hann að leita fólki sem elskar hann. Og ef við elskum hann, að þá elskum við boð hans og við þakklátt fyrir það og við finnum frelsi í því, alveg svo Davíð, hann segir að boð hans þau færa hann út á víðlendi, að það gefur okkur frelsi þegar að sannleikurinn setur okkur frjáls. Að þá finnum við að við verðum glöð, ég vil skunda veg boða þinna las ég, af því að þú gert mig léttum hjartað. Þegar einhver kemur og bara hreinlega sýni með syndin í mínu lífi, þá verð ég glaður af því að ég losna við hana og mér verður léttum hjartað af því að syndin hafði íþyngt mér. Af því að ég elska Guð. Og það einmitt þetta að það var svona maður sem Davíð var, en sjáðu til, ef þið skoðu líf Davíðs, hann var morðingi. Hann var morðingi. Hvernig getur morðingi verið maður eftir hjarta Guðs? Þetta segir mér það að þú og ég, við eigum von. Við getum verið fólk eftir hjarta Guðs. Við höfum öll brotið margvíslega af okkur, við höfum öll syngað margvíslega, við höfum öll gert alls konar hluti, en sjáði, það ekki það sem Guð að hugsa hann þráir að þú elskir hann. Í Hósea, minni með að sé, þá segir 6:7 kafla, að þá talað miskun sem vilji en ekki fórnir, þar segir Amplified Biblían, ég vil ekki fórnargjafir þínar, ég vil að þú elskir mig. Það það sem Guð eftir. Hann vill bara að þú elskir hann. Og ef hann fær að höndla líf þitt, að þá gleðst hann yfir þér. Og það einmitt þetta sem Guð að leita eftir, það hjarta eftir hans hjarta. Hann að leita eftir ekki mönnum sem eru syndlausir, ekki vegna þess að við höfum öll syngað, ekki mönnum eða konum sem eru fullkomin, heldur bara einhverjum sem hefur hjarta eftir hans hjarta, sem vill koma og segja þegar spádómsorðið kemur, að þá ertu tilbúin að segja, já, drottinn, skapa í mér hreint hjarta, fyrirgefðu mér, hreinsaðu mig, drottinn, hjálpaðu mér. Að við höfum þetta hjarta, við auðmýkjum okkur fyrir honum. Þannig að maður eftir Guðs hjarta sá maður sem elskar boð hans og í öðru lagi óttast hann. Og mér langar að gefa ykkur hérna bara að lokum nokkra rýtningar í sambandi við að óttast hann í orðskviðunum, 16, segir 3, er það ekki 16:3? Ég skrifa mikið.
16:6. Þar segir, með elsku og trúfesti friðþægt fyrir miskjöl og fyrir ótta drottins forðast menn hið illa. Fyrir ótta drottins forðast menn, ef þú óttast drottin þá forðastu hið illa. Og það fer saman að elska boðans og óttast hann. Það önnur ritning hérna í 5. Mósebók, 5. kafla og vers 29, 5. Mósebók, 5. kafli og vers 29. Þar segir, og hér Guð að tala, hann segir, ó að þeir hefðu slíkt hugafar að þeir óttuðust mig og varveittu allar skipanir mínar alla daga, svo að þeim vegni vel og börnum þeirra aldur og ævi. Hér sjáum við að ef við óttum strottin, að Guð að segja að Guð hefur gefið okkur leiðbeiningar svo okkur vegni vel og hann segir að ef við óttumst hann og varveitum hans boð og skipanir alla daga, þá vegnar okkur vel og meiri segja börnum okkar líka, það kemur blessun inn í líf okkar. Það kemur blessun en ekki bölvun yfir okkur og afkomendur okkar. Þess vegna þetta svo mikilvægt að við óttum Guð og að við virðum hann. Það segir, já, ég hef skrifað hérna, Guð hefur gefið manninu leiðbeiningu til honum vegna vel, en menn hæðast eða hrókast upp og telja sig oft vita betur. Það er svo einkennandi fyrir okkar þjóðfélag að menn fari meiðir það mál ef það er eitthvað sagt eða við þá, eru fljótur upp, sömu menn, mönnum finnst sjálfsagt að leggja nafn skaparans við hégóma. Hæðast að honum vegna þess að margir segja, já, hann ekki til, við höfum skapað hann. Nú aðrir segja, jú, ég trú á Guð en mér alveg sama. Hann ekki gert neitt fyrir mig. Þannig menn eru fljóti til að sem sagt, hæðast að Guði og leggja nafn hans við hégóma. En hér ritningin að segja okkur að ef að við óttumst hann, að þá mun okkur vegna vel og það mun koma með blessun inn í líf okkar. Og þess vegna það að eins og ég segja spámaður segir í 30. kaflanum, að Guð hann þarf ofta að bíða. Hann þarf að bíða til að geta miskunnað. Það segir hérna, ég segja 30 vers 18, en drottin býður þess að geta miskunnað yður og heldur kyrri fyrir þess að hann getur líknað yður því að drottin Guð réttlætis. Drottin býður þess að geta miskunnað yður. Sumir eru að biðja og leita Guðs, en Guð er að bíða á sama tíma eftir því að geta miskunnað þeim. Vegna þess að það er svo oft að við höfum ekki þetta hjarta til þess að Guð í raun og veru geti miskunnað okkur. Við erum svo upptekin af okkur sjálfum. Og spurningin er hvort við viljum auðmyngja okkur þegar við heyrum röst hans. Og hann hefur kallað alla menn til Krists eins og við hefum svo oft sagt. Og hann hefur kallað okkur til að vaxa í Kristi, ganga með Kristi, þjónunum og síðan að fara með þetta orð hans sem að er svo mikil þörf á inn í okkar þjóðfélag í dag. Og ég trúi því að við getum öll verið vottar þar sem við erum, við getum verið salt þar sem við erum. Og það ekki endilega það að við þurfum að hafa samkomu herferðir. Biblían segir að við erum vottar hans þar sem við erum. Og þegar ég hugsa lífans pappa, sem að nú er nýfærin heim til drottins, að þá verði ég að segja að hann var maður sem elskaði boð Guðs, hann óttaði drottin og hann var vottur hans. Á hverjum degi, þá hugsaði hann það hverjum geti sagt frá Jesu í dag. Hverjum geti sagt frá Jesu í dag. Hann hefur gert svo mikið fyrir mig, ég vil segja einhverju frá Jesu. Hann var alltaf að hugsa þetta. Hann sagði mér, ég fór í sund og ég hitti þar menn sem ég gat
sagt frá Jesu. Og oft var það hann miðlaði með hlutum í sambandi við orð Guðs og hann hafði miklar áhyggjur af því að allt sem hann gerði það væri rétt frammi fyrir augliti Guðs. Hann vildi gera allt til þess að vera Guði þóknanlegur. Og honum fannst ægilega skrítið að menn skildu vilja þykja svarta vinnu. Kristnir menn, hann gat aldrei skilið það meðan hann lifði. Og það olli honum hugar angri. Vegna þess að hann sagði það rangt. Við eigum að gera það sem réttir. Og hérna, það voru aðrir hlutir sem hann átti erfitt með að skilja. Vegna þess að þetta var svo innprentað í hann að elska drottinn og boðans og að breyta eftir orðunans að hann í raun og veru, hann gat ekki skilið að aðrir menn vildi ekki gera slíkt hið sama. Og fyrir mig í dag er að þegar ég horfi á hinn kristna heim, að aftur og aftur, sérstaklega ef þú ferðin á ruglbókina sem Guðmundur kallar, að þá sjáum við fólk sem segist vera kristið og það segist lífi sind og segist vera kristið. Ég er voðalega erfitt með að skilja þetta. Það er ekki að hafa hjarta eftir og fólk segir það bara opinskátt. Ég lífi sind og ég er kristin. Veistu það, ef þú segir það, að þá í raun og veru þekkjur ekki Jesú. Eilífa lífið er fólki því að þekkja hann. Þú er aldrei iðrast. Vegna þess að ef þú hefur iðrast og þú komið til hans, að þá elskaru hann og þú elskar boðans og þú óttast hann. Og vitið það að það sem Guð vill gera núna á okkar dögum er að hann vill reisa upp fólk sem virkilega elskar hann af öllu hjarta. Vegna þess að þegar aðrir sjá fólk sem elskar Guð af öllu hjarta, að þá er þetta fólk vitnisburður. Og ég veit það að lífið hans pappa, að það talar enn þann dag í dag á Siglufirði. Þó að hann sé döður, þó að hann sé dáinn, að eins og Biblían segir, þó þið séu döðir, þá tala þeir enn þá. Og vitið það að það er það sem skiptir máli sískinni, ef við viljum vera kristin, ef við viljum tilheyra Jesú, þá skulum við lifa þannig lífi og að við sem sagt, séum vitnisburður, að við séum sannur vitnisburður og að fólk sé dregið að Jesú þegar það kynnist okkur og sér okkur. Amen. Drottinn minn, ég bara þakka þér fyrir að þú elskar okkur og þakka þér fyrir náðina, drottinn minn, sem að þú hefur gefið okkur til þess að lifa sigrandi lífi, ó Guð. Þakka þér fyrir einn og sérhvern hér inn í drottinn og þakka þér fyrir að drottinn minn og Guð minn að þú hefur sýnt okkur náð, þú hefur sýnt okkur miskun, þú hefur tekið okkur öll þar sem við erum, þar sem við vorum og drottinn, þú hefur sett fætur okkar á klettinn og þú hefur hreinsað okkur drottinn minn, þú hefur gefið okkur nýja byrjun með þér og faðir það bæn mín að drottinn að við meðum drottinn varveita þessa nýju byrjun drottinn, að við förum ekki kærleyslega með hana faðir Guð drottinn minn að við þjónum þér með ugg og ótta í Jesu blessaða heilaga góða nafni. Þinn er mátturinn, þín er dýrðin, þitt er ríkið. Amen. Halleluja. Halleluja. Blessa sig í teila hana. Amen.